bitte ich die werte Jade aus Brasilien auf die Bühne, die uns einen Gruß von den Menschen aus Brasilien, aus dem Regenwald senden möchte und aus ihrer Region und ihrem Erlebnishorizont uns einen kurzen, intimen Einblick gewähren wird. Danke schon mal im Voraus. Das ist wahrscheinlich Ihr Kollege hier. Stellt euch ruhig hin, trau dich ran. Genau, hallo, Jade oder Jade? Jaji. Genau, ist die Jaji aus Brasilien und bitte sehr. Hallo. Und da sie in Englisch spricht, werden wir das für euch simultan übersetzen. Aber ihr könnt ja auch Englisch wahrscheinlich, genau. Wer nicht kann, der kriegt auch gleich eine geschmeidige deutsche Übersetzung dazu. Geht sofort los. Genau, ansonsten nehmt die Mikros in die Hand. Also du kannst deins und du kannst deins in die Hand nehmen. Na dann, viel Spaß! Good afternoon, dear friends. Very close. I am Jade Rainho, and I'm here today to share with you all some of the lessons I gathered during my life until now. Mein Name ist Jade Rainho und ich bin hier, um mit euch meine Lebensgeschichte bis jetzt zu teilen. I was born in northern Brazil, in the Amazon forest, in a town called Tucuruí. Ich bin im Amazonas geboren, in einer Stadt namens Tucuruí. My parents met there doing volunteer work at an Assurini indigenous village. Meine Eltern haben sich getroffen, als sie Freiwilligendienst in einem dieser eingeborenen Dörfer gemacht haben. In 1985, the year I was born, the first major dam in the Amazon was inaugurated there. 1985, in dem Jahr, in dem ich geboren wurde, wurde der erste Damm gebaut, which destroyed much of the forest, drowned countless forms of life, and displaced many native communities. weil es viel Land zerstört hat und die eingeborenen Bevölkerung natürlich dadurch entsiedelt hat. The hydroelectric plant that was built to provide a basis for the mining industry development in the country. Die Wasserindustrie hat dafür einen Grundstein gelegt, um die Minenoperationen der großen Korporationen hier zu starten. The first of a series of dams that they are severely hurting the green heart of the world. Das ist einer von den vielen Dämmen, die erstmal eben viel von dem zerstört haben, was früher mal alles schöne Natur war. I lived there during my early childhood, and I still keep alive with me the memory of the giant of the forest and its great beauty. Und ich bin immer noch damals geboren und kann mich erinnern an die Schönheit des Waldes und alles, was diese mysteriöse Welt in sich hatte. I remember the forest being right there at my backyard. So giant and vibrant, it delighted me so much. Ich kann mich noch daran erinnern, wie ich in dem Wald war und alles war so gigantisch und vibrierte und es hat mich so sehr gefreut. I felt it calling me. I wanted to go and be with it, and the magical and mysterious world that it was into it to discover. Ich wollte in diesen Wald hineingehen und diese bunten Vögel, die sangen und die Tiere, die mich dort anstarrten und all das magische und mysteriöse Welt entdecken. At the same time, I felt that if I went into it, I would never want to come back again. Und gleichzeitig fühlte ich, dass wenn ich in diese Welt eintreten würde, ich würde nie wieder rauskommen wollen. Today, looking to all of this, I feel that I am the daughter of the most sacred nature and also the largest environmental disaster. Zurückblickend fühle ich mich, als ob ich die Tochter wäre der heiligsten Natur und gleichzeitig des größten environmental disasters. Also, When I turned 7 years, we went to live in Mato Grosso, this Brazilian state best known for having
been ruled by the king of soya, the world's largest exporter. Als ich 7 Jahre alt war, lebte ich in Mato Grosso. Wir zogen dorthin. Das ist der brasilianische Staat, der am besten bekannt ist unter dem Namen der König des Sojas, weil dort der größte Sojaexporter der Welt anpflanzt. Almost all the Cerrado, the native local forest, was cleared to make a way for accelerated growth of monoculture agribusiness. Fast der ganze Cerrado, dieser eingeborene Wald, wurde abgeholzt, um Weg zu machen, die Sojabohnen hier ganz schnell anzubauen und dieses Monokulture Agrobusiness auszubreiten. Fields and fields of the same landscape, lands and lands of few owners and mechanized industrial production. Ja, Felder und Felder der gleichen Landschaft, Länder und Länder und die einfach nur die mechanisierte, industrialisierte Produktion hier beantreiben. Transgenic and very poisonous seeds to ensure maximum crop harvest. In the Cerrado, contoured forest, which a monkey told me once looks like a grown-up bonsai trees, becoming extinct without protection. Diese Samen, die also nur auch einmal reproduzieren und die Maximum des Ertrages für diesen großen Konzern hier liefern. Und der Cerrado, eben dieser verschnorkelte Wald, der wird absolut abgehauen. Der sieht aus wie so große Bonsai-Trees, also ist schon sehr alt und daher auch nicht so bekannt wie jetzt vielleicht andere Wälder, aber ist auch ein wunderbarer Wald und der wird eben auch abgeholzt, ohne irgendwelche Protection, also ohne dass irgendjemand schützt und darauf möchte ich Sie jetzt hier auch aufmerksam machen. Living on these lands before any of us were indigenous tribes. Today, from over 1,000 indigenous people, there are only about 215. In diesen Ländern, auf dieser Erde, dort, in dem wir haben vor uns viele eingeborene Stämme gewohnt. Heute von über 1000 eingeborenen Völkern sind hier noch 215, die in einer Situation leben des Genozids und des sozialen Verachtens. They live in a situation of genocide and social limbo. Those people are condemned by a system of domination, exploitation, prejudice and exclusion, in which laws and bureaucracy mechanisms maintain conditions of total inequality. Diese Leute sind verdammt bei einem System der Domination, der Ausbeutung, der Vorurteile und der Ausgliederung, in welche Gesetze und bürokratische Mechanismen die Kondition der totalen Ungleichheit festhalten. Although Brazil's 1988 Constitution guaranteed the right of demarcation of their lands within 5 years, few of them have been recognized until. Obwohl Brasilien 1988 konstitutional das den Eingeborenen garantiert hat, dass ihnen die Länder nicht weggenommen wurden. Einige haben immer noch nicht dieses Recht erhalten. The situation is of great barbarity. To get an idea, the Guarani Kaiowá people, ethnic group from which the majority of the population is already living in the margins of cities, have a life expectancy of 45 years, only compared to the Afghan people. Diese Situation ist eine große Barbarei, um da eine Idee davon zu kriegen, der Guarani Kaiowá-Tribe, der den größten Teil der Population in der geborenen Truppe da hier darstellt, hat eine Lebenserwartung von 45 Jahren, die man eigentlich nur mit den Afghanen vergleichen kann. Und sie leben in einer grauenvollen Krieg, wo viele eingeborene Leute einfach getötet wurden über Landkonflikte und es ist keine Zukunft und keine Perspektive für diese Leute und es ist eine sehr hohe Selbstmordrate bei einer Person pro Woche.
dass auch Kinder von 9 bis 14 Jahren hier beinhaltet. They live in a dreadful war, where many indigenous people are killed in land conflicts, and there is no future for life perspective, maintaining the absurd suicide rate of 1 person per week, which includes children from 9 to 14 years old. Wenn die in die Städte dann auch, ich bin jetzt ein Satz voraus, aber wenn die jetzt in die Städte gehen, diese Kiowa, dann callen sie da Bugre, also ein ganz abwertiger Name für diese eingeborenen Rasse, die ja schon weit vorher da waren als irgendwelche anderen Leute. Und als ob die Haut, als ob die Augen, als ob die When they go to the cities, the Kiowa are called Bugri, a derogatory nickname that defines them as a sub-race, as if the skin color and descendants made a difference in who we are. Also wenn diese Eingeborenen in die Städte gehen, dann werden die Kiowas Bugres genannt, das ein abwertiger Name für sie ist und sie als eine Unterrasse bezeichnet. In my intent to act and help healing this terrible reality, in 2012 I offered my work as documentary video maker to a family of Guarani Kiowa shamans as a way to give them voice and some channels to bring their stories to public knowledge. In meiner Absicht zu agieren und diese schreckliche Realität helfen zu heilen in 2012, dann habe ich meine Arbeit als Documentary, als Dokumentarfilmer angeboten, um über diese Guarani Kiowa Shamans ihnen eine Stimme zu geben. In their village, they live with the harming impacts of illegal mining inside the lands for over 40 years. In ihrem Dorf leben sie nun seit 40 Jahren inmitten von ganz schlechten Umwelteinflüssen und illegalen Minen. Despite all of this pain, despite all these people's pain, as I was hearing their words and witnessing their gestures, I would always feel sweetness, clarity and serenity. Und trotz all dieser Leute Schmerz, all das, was ich hörte in ihren Worten und was ich in ihren Gesten wahrnahm, ich fand immer Süße und Klarheit und Respekt. I've learned from the shaman named Bright Flower many things that concern all of us. In my life path, I always looking for the learning from Mother Nature and from the study of philosophies that integrate and share the knowledge from its contemplation. Ich habe von dem Schaman Bright Flower viele Dinge gelernt, die uns alle angehen. In meinem Lebensweg habe ich also gelernt von Mutter Natur und von der Studie der Philosophien, dass wir alle integrieren müssen und das Wissen teilen. For the shaman Bright Flower and for the Kiowa people, the cosmos is always in motion. Everything changes all the time. Für den Schamanen Bright Flower und für die Kiowa People, der Kosmos ist immer in Bewegung. Alles ändert sich die ganze Zeit. All events, people and beings have equal importance. They are linked to each other. Alle Leute und Wesen haben gleiche Wahrheit. Wir sind alle miteinander verbunden. The stone which the miner explodes to turn into asphalt also has a spirit. The earth is a living body, such as a human body, and everything is important and sacred in it. Die Steine, die
Miner ja da explodieren lassen und in Asphalt verwandeln, hat auch einen Spirit, einen Geist. Die Erde ist ein lebendiger Körper, so wie ein menschlicher Körper. Und alles ist wichtig und heilig. For the corn to grow healthy, its spirits need to be healthy and in harmony with us. So the Kiowa pray and sing to it, so it can feel all their love and gratitude and bring its peace on earth, shining in a joyful and abundant harvest. Damit das Korn gesund wachsen kann, braucht der Spirit von dem Korn Glück und Harmonie mit uns. So die Kiowa beten und singen zu diesem Korn, damit es ihre Liebe fühlen kann und ihre Dankbarkeit und damit Friede auf Erden ist und damit wir alle leuchten in einem freudigen und überfüllenden Ernte. We are part of nature and all that exists, all together, one infinity. Everything dies and is reborn all the time, inside and outside, each one of us, in the coming and going of continuous flows in the river of life. As the seasons in nature, we are made of cycles. There are autumns, winters, spring and summertime in our souls. Wir alle sind Teil der Natur und allem, das existiert, alle zusammen in Ewigkeit. Alles, das stirbt und ist wiedergeboren die ganze Zeit. Innen und außen, das ist alles in uns. In dem Kommen und Gehen des kontinuierten Fließens des Lebens, des Flusses des Lebens. All die Jahreszeiten in der Natur sind aus Zyklen gemacht. Und diese Zyklen sind auch in unserer Seele. This life is a precious opportunity for us to learn and evolve together at all times, with openness and love, hearing the voice of the generous heart, discovering within ourselves what makes us vibrate. The secure voice of an open heart always knows how to guide us and what to do. The heart is the drum of life. It has the power to resonate its space, our essential drum that creates movement and beat. Through its vein, it feeds all meetings and destinations. It feeds the soul in many directions to expand life, in the purity of love. In its eyes, everything that lives is holy. Habt ihr alle verstanden? Ja? Brauche ich nicht übersetzen? Just go on, For me, the deep suffering of indigenous people reflects directly the biggest mismatch of our time. The fast pace of life has isolated us in cities. Here everything is covered, enclosed, hidden. Nature is only allowed in small spaces. The gardens are imprisoned. In our daily life, we're just allowed to live with our desires and illusions. This limited life experience, in which we are only sharing with other humans and a few animals that we raise and tolerate close, is based on fear of being and learning from everything that we are. Within the mystery of all things that our rational understanding does not reach in the first instance, as if being was limited to immediate human experience. I feel that now is the time for a great change. There is a great call for us to return to our mother nature. It is the time to awaken to her, take care of her and learn with and from her. While the current society remains disconnected from this unity with all living things, great masters of nature, such as ancient forests like the Amazon, will be destroyed by an immediate and blind progressive civilization, sucking and extracting to accumulate and add value. Forests are the source of everything. There are many medicines and ways of being living there that we still ignore. Abundant and precious life that needs to be cared for. Ground, water, fauna, flora.
come back next time for the next half. We would like to have you one more time because it's so long. Yeah, no. Yeah? Oh, you are finished? Yeah, keep on. Okay, no worries, keep on. I'm sorry. I'll try to. Okay. I'm lost. Let me find it. No problem. No worries. Native cultures, flora, animals. A lot of things from the Great Spirit which we have not yet accessed because of the limits of our restless mind, and that still imprison us within the perception of separation. Gradually, we are liberating ourselves and expanding our consciousness to realize the inestimable immensity of all the blessings given to us by Mother Nature. These green sanctuaries of life, everything in them expresses love and harmony to heal and fill all forms of being. We need to remember, we all have a purpose of being here. Each of us is different and special in our own ways. To learn who we really are, we need to give ourselves the space and time to listen carefully to the voice of the open heart. We need to give ourselves permission to lose our shells and allow the breaks and depths necessary to be born like new sprouts to who we really are. And as a brave seed, we connect with our true essence, awakening the infinite love that lives through us. I am a human being. We are all humans. A big, beautiful family spread all around the earth. But we are also animals, plants, sons of nature, and all pulsing life. I am with you. And together we are divine expressions of love, beauty, art, life. I look around and at everything that lives, and all I see is love, learning, beauty, art, life, holy, precious, shining. This is our essence, and we have the unique opportunity to get along with the differences, learn from them, and enjoy the wonderful opportunity of being here together. Mother Earth is calling us to return to it, in harmony and balance, to heal ourselves together with her. So I dream and I seek, every day in my heart and my walk, the soul to sow our bright garden, free, loose, immense, where we can all enjoy together the precious lessons of this life, learning along with the essential nature, with no fear, no need to sort and limit the existence of things to feel safe, no geographical, existential human boundaries, no guilt and impositions, with acceptance and kindness. I dream of the day we will hang out and learn the language of the birds, the flow of the fish, the presence of the ancient trees, the beauty of wild horses running freely. Força da paz, cresça sempre, sempre mais, que reina a paz e acabem-se as fronteiras, nós somos um. Força da paz, cresça sempre, sempre mais, que reine a paz e acabem-se as fronteiras, nós somos um. Amor, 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 essa mensagem é do amor. Ame ao próximo como a ti mesmo, isso é amor. Perdão, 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 perdoa a mim e ao meu irmão. Perdão é divino, só ele liberta, eu sou perdão. A paz, a paz, a paz é capaz
de eliminar as guerras na terra com urgência imediata. A vez é do coração. I sing for a free world without separations between what we are and everything else. Let us love as one. Give up the fears of the unknown. My heart beats with all of you. Beautiful, infinite, organic. In harmony and peace, our hearts beat together the drums of life. Because we are here together and we are channels for more and more life. In eternity of present moment, we live and plant our free garden. There is no more time for lack of love. Every life is an art piece. Together we are immensity. Thank you.